Indian Constitution along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kepanongpi Article 244A apharman aphan Kanchas Dikom, KSA, KRA, KARSA, KUYA, Karbi Adorbar, Tiwa Adorbar, DS, JNH lapen Karbi Anglong Autonomous Council chelangpet pen non winter session Parliament Government Bill along keponvekji aphan pura Delhi rongsopi Jantar Mantar along dam pen ase angtong kachipidam. Matijong chiklo niphai 18 arni adap porphai 10 pen 1 apor an New Delhi rongsopi Jantar Mantar along Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inei Article 244A alamthe non Parliament winter session ahut Government Bill kepaponvekji aphan pura Kanchas Dikom, KSA, KRA, KARSA, KUYA, Karbi Adorbar, Tiwa Adorbar, DSU, JNH, Karbi Anglong Autonomous Council chelangpet pen New Delhi rongsopi Jantar Mantar along kachesong ase angtong chepaklangpon. Mei along MP Amarsing Tisso, Delhi Karbi Students Union, Delhi Chakma Students Union lapen ABVP Delhi Unit anparta Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kadokave bang 200 sose arat chingrum pen New Delhi rongsopi Jantar Mantar along dharna mate Article 244A nangvekji pu ase angtong chepaklangpon. Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inei Article 244A mate Hemprek abangke Viksit Bharat 2047 aphrangsi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat akar-inei Article 244A ke longvekpo pusi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan klardak lamthe MP Amarsing Tisso pen thanpon. Pon nangli puthot reintroduce aphan klempon thu nangji pusi lasi neli reintroduce aphan klemponlo lapen non abangke Home Ministry alongsi mane process dokok, Home Ministry alongsi dolo, Home Ministry along dete Parliament pen, President of India pen jongsi signature longlo, assent longlo pulo tangte labangso abangke ladak House along, House along vanglo tangte kepa-introduce ponpo lapen passing po. Lasi neli ning kethe do je Viksit Bharat, Develop India, 2047 aphrang ke ilitum labangso Hemprek longponvekji pusi neli ning chethe thip. Athe nanglitum kachesong kadokave sitame ingtonte pin lapen Hemprek longloklo pulo tangte ilitum kadokave sitame kachingthur abang prap chotpo. Parta kedamtang ason Hemprek amen pen kachesorsar kachelang un-e abangke non puthot ke klemthu nangnelo pusi Kanchas Dikom ameiphu Ajit Timung pen ningjepon. Lapen ilitum ning isivet dolo pulote autonomous state ke longpo, ning isivet dovek lonang. Karbi an chibong nangne, chingchek nangne, aphrang chibong an chinghanglo, nok itum chima pen nangpo, ning isivet si klem nangpo, lahenlo Karbi arat aphan choningri, lapen Karbi a-political leaders aphan atum choningrilo. News report, Karbi Anglong Live.